Daaroo Lagu. Ganda ganda Gaadullo Araddaanis Gaadulluma. Gammachumaaf jirtanii miti? Shee Mustafaa irraa gammaddanii? Darasaa irraa gammaddanii? Baga gammaddanii gammachuu walitti isinii haa dhaabuun isiniin ja'a. Mee amiin ja'a qalbumaan. Shee Mustafaan hangafnee sheekaa biyya tanaa iyyuu jiru Sheek Bashiir isaa fi sheekootii naannoo tana lafa gammoojjii tana keessaa diin akkamiin lafa qabsiifne jedhanii halkanii guyyaa marxifatanii yaa'an hunda isaanii galatoomaa ulfaadhaa jannatarraa firdawsii rabbi isinaa badhaasuu ja'an. Darasoota keenyallee arma gadii sheexaadhaa jira. Darasoonni Sheek Mustafaatii fi inninis walumaan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akki jedhe laa yastawii man anfaqa min qabli alfatii wa qaatal. Namni fatii makkaatiin dura lolee fi namni fatii makkaatiin dura sadaqate tokkoo mitii jedhe rabbiin walitti hin qixxaa'u jedhe. Nama fatii makkaan dura loleetu sadarkaarra qaba jedhe sahaabotuma sanuu. Maaliif yennaa yeroo cinqii yeroo akka malee sooqannee isaan lolan yeroo namni sadaqaa nabitti humaan kanninaa sallallahu alaihi wasallam jedhe laa tunfiquu alaa man inda rasuulillah gaafa gartee Abdallaan ilma Ubayyi jedhe warra ergaa rabbii sallallahu alaihi wasallam maxxanfatan ifi qaban laa tunfiquu alaa man inda rasuulillah yattaa yanfaddu rasuulli isaa kun amma yaa'utti rasuulli isaa hanga yaa'utti akkana jettanii ittiin sadaqatinaa hija warra makkarraa madiinaa dhufe baananii waannaa munaafiqaatii akkas jedhe adureen isaanii Abdallah ilma Ubayyi darasoonni Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuu keessa jiruu fi darasoonni bakka biroo laa yastawi walitti hin qixxaawu laa siyyamaa keessaahuu darasoonni naannoo tana waaqeeffataa diinirraa ittifna jedhanii guyyaa khamisaa arbaa takkaa jimmata dabalatee biyya keessa deemanii biyya barsiisan akka waraabeessin nyaan warri gartee godhaa jiran hedduu galatoomaa ilmii barakaa isinii haa kennuun isaaniin ja'a. Diinii diinagdee kan barakaa rabbi isinii haa kennuun isiniin ja'a. Waan laaftutti hin jirtanii waan jabdu jirtanii tilaa'iif wanni dalaydaniif armarratti galatoomaa jechuu waan barbaaddanii innamaa nuxi'imukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuraa jedhe rabbiin. Jarri muumintoota namni rabbii amane warra galata rabbiirra malee humaan barbaannu warra je'esanii jaan. Kanaaf hedduu galatoomaan sheekootii teenyaa fi imaamoottii sheekootii warra majliisa qaraasisu jiru du'aata darasootaan galatoomaan ja'an. Itti aanee hawaasa keenya kana akka ansaara warra madiinaatti darasoota jireenyi qaalawee deemaa kan ji'iniin awwan kiyyana dhageeysani isin jalan kutii wanni niin jechuu jiru kun lakkii darasaan jireenyilleen qaalawu darasoonni nu biraa deemuun qaban jettanii darasoota ufi qabdan waan ufii faxartan faxarsiiftan dalagaa laaftutti hin jirtanii aalima hoomishuu jirtan ganaallee akkanumatti itti fufaan isiniin ja'a ni taati moon taatu yoo beeloytaniis darasaan qoriin laaltu fuula nama laalti malee darasoonni keenya qorii keessa gadi laalan fuula warra qaariyaan laalan yoo qorii guutuutti kannitanii fuulli keessa yogguu hunda fuula namaan lolan yoo fakkaate hoo qaariyaan kiyya tokko gisee hunda fuulli isaan jijjiiramu akkanuma nyaara butee qaari abbaayuu suyyoon je'eenis haadhamaan majje'ee yaamus maalu manaan jaane afaanuma isaaniituun beekuu. Kanaaf gaaf tokko hooyyoon takka bookee tanatti ana dargeelixaa kana keessaan ture bookee isiniin beeka hara kurfaa roqaa Sheek Musaa kurfaa roqaa rabbi rahmata haa godhuufi
osoo achi gayyaanii darasoonni tokko hooyyoo takka darasaa jetteen kanatti achi deebise. Darasaa jettee yaamte sagalee ni dhageemtiimi darasaa jetteen owwaannaan isin warra fuula bulumoo warra garaa buluu jetteen warra fuula bulumoo dhaga si darase si jala miliqini mooluu fi dubbii yogguu nama miliqxee dharkan jaa warra garaa bulumoo warra fuula bulu jennaan lakkii nuti warra addaan ubaasi jeen hangi tokko garuma bullakaa jeen hangi tokko addaan ubaasi dubbii jeen yoo nama garaa bulu taatan warra Haaji Abdullaahi gama sandaqaa jettee warri garaa namaa guutuu isaan yoo nama fuula bulu taatan nabira bulaa jettee warra namaan lolaa qonqoo nama kannu jechu warra Haaji Abdullaahi sandaqaa jettee ulees isin faxarsiisanii waa isin kannan anammoo xiqqoon qabu dasii wajjin isin kannaa yoo nabira sibira bulle jaanii kasi kaddoo aayyoo sabira bulan siniif galaamii dubbii keeysummaa wanni keeysummeeysaniin sadii hijaan Oromoon hayyoonni Oromoo wanni namaan keeysummeeysan sadii hijaan tokko kalloo rifeensan qabne lammeessaan lafee foon hin qabne sadeeysaan foon lafee hin qabne kalloon rifeensan qabne maali yennaan fuula ifu namatti seequ ilkee adii nama garsiisu nyaara nama bubbutuu dhabu nabiin keenyaas alayhi salaatu wassalaami kanaan wal qabsiisee khayriin tuffatinaa jee osoo fuula gaariinillee nama qunnamuu taate ani waa harkaan qabu osoo jettuu reema cirtee fittee beek ummaaleeti ibaluu tiyya sanitti hin dhaqu maaliin halka qabadhee dhaqa makarooniin qabu ruuzan qabu oofi gaasii beeka minaaminoo darsa dila sani osoo jettuuti irraa muramtanii haftaan khayriin tuffatinaa fuula gaariinillee osoo nama qunnamuu taate yoggaan akkana jiru ulfaadhaa galatoomaa sheeka qubsiiftan ilma keenya qubsiiftan darasaadha oomishu jirtanii ganaallee isinii fi aalimninii fi darasaan waliin dhabiniin isiniin jaa amiin jaamee qalbiin tashee ibsaatis ganaan itti deebi'a anarraan eegalii jeennilleen isallee ilmaa dhufa eegan ka yogguu bakka takka dhaqan beekan isaas rabbi isaa haa godhu ganaan gama xumuraarra godhaa fi ilma barakaa isaas rabbi isaa haa godhu du'aayi rabbi nu haa geebalu kanaaf wanni niin dhaammadhu jabaadhaa sheeka jabeeysaa jabaadhaa darasaa jabeeysaa aanaan daaroo labu bakka an aliyyi yogguu je'an kana aliyyi jechuun kunilleen hedduna ulfaata ibiliisi malee aliyyiimi shayxaana malee aliyyiimiti aliyyiin bar aliyyi ilmaa Abii Xaalib faadha aliyyi yogguu jenne aliyyi ilmaa Abii Xaalib faa afaaniifilleen tolu aliyyi isaan jechuun shayxaanticha tokko huma ja'a malee nama quraana ciccireessa garaan dhaqu isin aliyyi jettaniini ganaa maqaa isaa shayxaana abdii ja'atii kasi deema shayxaana malee namni quraana keenya sagaraan dhaqee nabii keenya alayhi salaatu wassalaami arrabsee amantaa maal arabaa kayyuu hin jiru shayxaanuma malee kanaaf jabaattanii masjiida eeggattanii ijoollee qaraasiftanii mataa keeysanii qaraatanii darasaa akka jabeessitanii isiniin jaa taatee ganda kiyya ijoolleen qaraasiftanii mataa keeysaniif qaraatanii sheyni ka darasaa qofa sheyni ka darasaati isinis akkarra qaraataniif dhufeemi warra rabbaratu rabbi isinaa taasisu warra rabbaratu rabbi isinaa taasisu laa yaa hawwan kiyya yaa manguddootii yaa qeyrootiiyya dubra hundi keeysan dubbii armatti himnu qalbii qabadhaati namni aalimni bimanzilati shamsi liddunyaa sadarkaa aduun biyyaa jirtu aalimni biyyaa jira sadarkaa fayyaan qaamaaf jirtu aalimni biyyaa jira mee isinii kun fayyaa tana dhabdanii fayyaa tanarraa mee xiqqeeysee ijuma tanaa fi gurra kana dhabdee bakka kanaa waan biroo yoo sii kaayan ni feetaadha ni feetanii aalimni mataadha aalimni aduudha aalimni bishaani haganda keeysaa waraabbatan aalimni gaaniidha gaanii tirikaa ha ibsatan namni aalima hin qabne nama mataa dhabe namni aalima hin qabne nama du'a namni barnoota hin qabne nama du'a
barnootaan namni rabbii isaa beeka gaaf tokko aqliidhaa fi ilmiidhaatiitu naasirra caalaa ja'anii wal moroman aqliidhaa fi ilmiin akka jette inna allaha aliimun bi wusifa arrahmaanu jette rabbiin anaani beekame malee inna allaha aqiilun jechuun hin jirtu jetteen ilmiin aqliidhaan akkasitti beeytiin tun hedduudha dheertuudha faqabbalat alaqlu ra'asa alilmii jaan akkasitti aqliin mataa ilmii dhungattee sumaani rabbiin wasafame jetteeni ilmii haa addaa galan jaan ilmii baradha akkatti rabbi gabbaran akkanumatti ilmaamaan hin taatu akka barnoota jabaataniin isiniidhaaf rasoonni keenyaas wallaahi waan ulfaata carraaqu jirtan la'an yahdiya allahu bika rajulan waaxid khayrun laka min umuri na'ami kama qaala annabiyu alayhi salaatu wassalaam li'aliy ibn abi xaalibin aliy ilma abi xaalibin nama tokko sababa keetiin qajeelchuun rabbiin diddiimaa gaalaarra argachuurra caale jee gaafa isin armaan lafa bara haatan lola zaaturriqaa jechuun hin qaraane buluugii keeysatti lola zaaturriqaa maaliif riqaa moggaafamte jaar ummanni osoo kopheen qabne jihaada deemaniit lafa barahaa aduu qabdu talaftii isii dhakaa namuma madiinaa dhaqee beeka ogguu madiinaarraa ol deeman lafa dhakaa oowwitu tanarra teessantun biratti baddaadha ta qilleensisii ogguu kana nama dha'u nama gubu san keessa miila carqii maranii oowwii isaan fixee lolli guyyaa sanillee lola carqii miilatti immaruu jaamtee moggaafamte taarikni naman irraanfatuu beek seenaan ilmi nyaatu jette oromoon sheekh mustafaa sheekh isaa sheekh abdul hakiim sheekh bahaa sheekh abdurazzaq sheekh alwaan namni naannoo tana waaqeeyfatatti qabsaawaa jirtan wallaahi taarikni isinin irraanfatu ganaallee boodan deebi'ina ka isin gargaare ka isin bira dhaabbate ka isin biran dhaabbatin olomaa'iin sheekootiin bakka biroo jirtu namni islaamaa ka naannoo tana quban qabne rakkoo bakkattii kana jirtu ha sheekootii tana quban qabne guyyaa qiyaamaan namni hundinuu rabbi dura gaafatamuu deema anarraa eegali kaan magaalaa taa'ee kaan biyya guddatte dhaqee jireenyuma isaa ifirraa wayyeessinaan diin waraabeessi arman nyaachuu jiru kana dagate namni kanaaf nuti maal dhabnee osoo hin jenne kopheellee dhabdan miiluma keeysaniin akka ummanni sahabootaa san carqa miilan maratti miila hin martaniituma jabaachuu qabdan malee ba'aan tun duudarraa waan isin bu'aatii miti galata rabbiirra lakkaawwadhaa hafarsaan isiniin jaa akka sheeka keenya shee amiini biroo dheengaddaa niin argaasi niin dhagayaasii beek roobaatiitu dhufe jennaan haati mee kara ganda intalatiyyaa san roobni roobee gabbaa halaalaa'ii jette jaa roobni caamsaa jabees roobni eegala jennaan haati kara ganda intalatiyyaa san laalaa jette jaa maalifiif ilmoo isiitiitu achi jira yoo achuman naa roobe jechuu isiitii beek ani yogguuniifin harargee lixaa kana ol maqaa dha'u biyyaan itti saalfadhe biyyaan itti ilmii baradhe biyyaan biddeena isii itti nyaadhe osoon usmaanin biyyaa dhufeetiin sheekh harmannaan jaa biyyi tun biyyaan dagadhuu mitii beek biyyaan argee lixaa jechuun biyyaan ani irraanfadhuun durumaan biyya tana na irraanfachiisa malee ani argee lixaa hin irraanfadhu kanaaf akkasin naa hubattanii namoonni namni sagalee tiyya tana dhageeysan aanaa daaroo labu qaallichi shayxaanni makiinaa miliyeena 8tiin arma keessa deemee hirdaataa namaa hiru jiraa gurra isin calawu dhageewuu qabdan qaallicha tartiiba hin qabne tokko ka yogguu akkana laalte naman fakkaanne tokko ka suuraan namaa irraa deemte tokko ka jalqabumaa usiiriidhaan ummata afaan fajjeesse tokko wattakka siiriin shayxaanaa sanumaa isinin gootu wamaa hum rabbiin suuratul baqraa keessatti siiriin wattakka naman gootu je yoo rabbiin achumaa nama murteeyse malee qul a'uudhu birabbi nnaasii fi falaqii galgalaa ganama qaraa zikrii godha salaata jabeeysa siirii fedhan namni nama godhanii suma naman gootu jabaadhaa diin keeysan irra jabaadhaa wal dhageenyaami ganda nana dhagee'u jirtanii
باجتا دين كيسن الرجبات سقليتي يا سلا سواسني بكبيروتي زما الدنيا قوتون شنجا خانا تاتي جرتي طلتن بيا خا أنا دارو لبو غيسا تكاهو هرم جملتا تنا غيسا بيا قد تجرتن بكتي تنم مجلس جارا مدرسة جارا شيطي چكون سقلي فنافتي وسو مالكا فنانجو هنگتي كاي سنتخن تنكن هما نبي قطع خوان كان نمتو کو خجو خالاتي تجر بيا أمبان ألتا بيا تنا أنا إسني جارا مال فيتن كجوتي تجر قالوا ما جاي جاكا سجر ملك أرچ جيراني أجيراني لالي تبو سجر لالتين نسيني دبتو جنة ورقسي سنيس حواسني بكا خنت ورابيسا اتزبه نياتا جرا أكا عالمني بروتيس دبلمو أكا درسان جباتو والله سلا درسوتا خمسة في أربعة أكا نبي يخيس ديمان كان توكو توكو تيماتورا مي مخينان بيتمو في قبل نيسو بي موغندنا كان شيكوتي تنا ماتورا مي مخينان بيتمو في قبل دين كدما نتبا كبيرو جراوان سلا نتدلينو اسم دلقو جرتني جانيني شيكوتين تون deeggaramu qabdi bira dhaabbatamuudha qabdi arras warun wannin jala mureehimu isii kana waraabessaat muadaraa jalqaba osoo Sheekh Mustafaan Arman dhufini aba katarafachi gamasii goon khaanis achi qabate walakkaa kana waraabessi isin nyaate jeeshee amiin biro namni hundinuu batalasaa qabatee waraabessi dhalataan keessan isin irraanfatee waraabessi isin nyaate kanaafi ani wannini namadhu jabaadha jecha yaa biyyatiyya hawaasa kiyya waan fokkottu wannini isiniidhaam waan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ijaa laal wal qabaatu rabbi qabaatu waa harkaa qabaatu waa sadeen kanaan namni najjaha yoo waa hundarra aana biyya namni sadii qorqodaadha biitti san ka'umsi isii hin hamne jaa galii khatabadhu ajandaa keetii irratti biyyi namni sadii qorqoda bakiila biitti san hin kaatuu jaan takka biyyi aalimni sii qorqoda ha biyyan barsiifne cal jee khataawu biyyi san hin kaatu jaan lammeeysa biyya qabaataan isii qorqoda hagartee harka kana chinjen biitti sanii sin kaatuu jaan sadeeysa biyya hayyuun isii qorqodaa aagilli isii qorqodaa hayaguu rakkoo takka harke rakkoo ganda keessaa hin fin biitti san ka'umsisii hin jirtuu jaan wanni namni gartee ka'uu wal qabachu tokkummaan deemu reeyyayiirraa kan nyaattu jaan nabiin alayhi salaatu wassalaami alqaa siyaata bichaa deemtu nyaattii jaan biyya hunda keessa ayyoguun deemu wanni niin dhaamu takka dhukkubni nu balleeyse dhukkuba gartee gosummaati lama wanni nu balleeyse dhukkuba hizdiiti sadii wanni nu balleeyse dhukkuba waljibbaati sini galaa jiraa dubbiin nabiin alayhi salaatu wassalaami riwaayaa tirmidii keeysatti dabba ilaykum daa'ul umam jaan dhukkubni ummata isiniin duraa tirachaa isin bira dhufee jaan osoo tiratuu dhukkubni ummata isin dura isin bira dhufe hiya alhaaliqa la aqulu tuhliqu shara walakin tuhliqu diina dhukkubni san namarraa haadaje rifeensa namarraa haada jechuudha miti diin namarraa haadaaje dhukkubni sunis hiya albuqdu waljibbuudhaafi walhazdu nama hasaduudha jaan hizdi nama yaadu waljibbu dhukkuba ummata isin duraati nimori heessa dhageewuun dhabdu takka maqaalaa olomaarraa dhageewuun dhabdu hadiisa imaamu ahmad tokko ha gurbaa warra jannataatiin nabiin alayhi salaatu wassalaami ol seenuu deema ja'an tokko ha kophee harka qabatee areeda isaa